Canallas, asalariados, cobardes. Buenas noches. ¿No estoy solo? Así parece. ¿Quién eres, compañero? Un paria. ¿Catalán? De todas partes. Paria. Solamente los obreros catalanes aguijan su rebeldía con ese denigrante epíteto. Paria. En bocas como la tuya es una espuela. Pronto llegará vuestra hora. Tiene usted luces que no todos tienen. Barcelona alimenta una hoguera de odio. Soy obrero barcelonés y a orgullo lo tengo. ¿Eres anarquista? Soy lo que me han hecho las leyes. Pertenecemos a la misma iglesia. Usted lleva chalina, el dogal de la más horrible servidumbre. Me lo arrancaré para que hablemos. Usted no es proletario. Yo soy el dolor de un mal sueño. Parece usted hombre de luces. Su hablar es como de otros tiempos. Yo soy un poeta ciego. No es pequeña desgracia. En España el trabajo y la inteligencia siempre se han visto menospreciados. Aquí todo lo manda el dinero. Hay que establecer la guillotina eléctrica en la Puerta del Sol. No basta. El ideal revolucionario tiene que ser la destrucción de la riqueza, como en Rusia. No es suficiente la degollación de todos los ricos. Siempre aparecerá un heredero y aun cuando se suprima la herencia, no podrá evitarse que los despojados conspiren para recobrarla. Hay que hacer imposible el orden anterior, y eso solo se consigue destruyendo la riqueza. Barcelona industrial tiene que hundirse para renacer de los escombros otro concepto de la propiedad y el trabajo. En Europa, el patrón de más negra entraña es el catalán, y no digo del mundo porque existen las colonias españolas de América. Barcelona solamente se salva pereciendo. Barcelona es cara a mi corazón. Yo también la recuerdo. Yo le debo los únicos goces en la lobreguez de mi ceguera. Todos los días un patrón muerto, algunas veces dos. Eso consuela. No cuenta usted los obreros que caen. Los obreros se reproducen populosamente de un modo comparable a las moscas. En cambio, los patrones, como los elefantes, como todas las bestias poderosas y prehistóricas, procrean lentamente. Saulo, hay que difundir por el mundo la religión nueva. Mi nombre es Mateo. Yo te bautizo Saulo. Soy poeta y tengo derecho al alfabeto. Escucha para cuando seas libre, Saulo. Una buena cacería puede encarecer la piel de patrón catalán por encima del marfil de Calcuta. En ello laboramos. Y en el último consuelo aún cabe pensar que exterminando al proletario también se extermina al patrón. Acabando con la ciudad, acabaremos con el judaísmo barcelonés. No me opongo. Barcelona semita sea destruida como Cartago y Jerusalén. Alea Shakta es. Dame esa mano. Estoy esposado. ¿Eres joven? No puedo verte. Soy joven. 30 años. ¿De qué te acusan? Es cuento largo. Soy tachado de rebelde. No quise dejar el telar por ir a la guerra y levanté un motín en la fábrica. Me denunció el patrón, cumplí condena, recorrí el mundo buscando trabajo y ahora voy por tránsitos, reclamado de no sé qué jueces. Conozco la suerte que me espera. 4 tiros por intento de fuga. Bueno, si no es más que eso, pues ¿qué temes? Que se diviertan dándome tormento. ¡Bárbaros! Hay que conocerlos, canallas, y esos son los que protestan de la leyenda negra. Por 7 pesetas al cruzar un lugar solitario me sacarán la vida los que tienen a su cargo la defensa del pueblo. Y a esto llaman justicia los ricos canallas, los ricos y los pobres. La barbarie ibérica es unánime. Todos, todos. Mateo, ¿dónde está la bomba que destripe el terror maldito de España? Estoy dispuesto. Llegó la mía. Creo que no volveremos a vernos. Es horrible. Van a matarme. ¿Qué dirá mañana esa prensa canalla? Lo que le manden. Está usted llorando. De impotencia y de rabia. Abracémonos.